Nyob zoo na, nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Ces thaum no kuv mus saib kuv cov qaib cov us na. Kuv cov qaib cov us ces ob hnub i ces yog mob los sis yog ua cas es cia li tuag pawg lug. Cov us kws tsheej tua noj es tawv nkauj tawv laus ntawd cia li tuag pawg lug tag. Qaib los tuag, us los tuag tag li na cov phooj ywg na. Kuv tuaj saib mas mob siab tshaj plaws li, tab sis mas tsis pom qab ua li cas. Xyov yog nws tuag nws los sis yog muaj dab tsi los sis kuv tsis paub li na. Xyov nws raug mob los sis yog ua li cas na, nws cia li tuag tuag ib txha lawm. Ces nim no tshuav peb nyuag tus li no xwb na cov phooj ywg. Ces kuv tuaj ces kuv tsis nco qab noog kuv niam lawv tias ces qhov qaib twb taag lawm ces kuv kuj tsis nco qab tuaj hab ne yom. Ces kuv tuaj txug ces twb tsis muaj qhov pub qaib li. Kuv mus pem kuv niam lawv lub thooj muab tau me ntsis los pub xwb ces txaus txaus noj, ces cuam quaj voos li no xwb na. Tej zaum ib tsam kuv mus tsev kuv mam li rov qab nqa tuaj pub dua na. Tsis txaus qaib noj mas qaib tum cuam zuj zus li no xwb na cov phooj ywg. Kuv cov us ob hnub i ces ib zag, nws cov kws nyuam qhuav hlawv nkauj tis zoo li tus ob peb tug nraum no xwb na, ces muaj 11 tug, tab mas nws cia li tuag tag ntu lug ces nim no tshuav rau nyuag tus xwb na cov phooj ywg. Tshuav rau nyuag tus xwb ces xyov puas yeej tau noob thiab lauj. Nam us los laub us los tuag du lug na cov phooj ywg na. Ces nim no ces tshuav tus no hab tus tom no xwb nam us. Tshuav ob tug no xwb na. Ces kuv los thaij kuv cov qaib cov us li no peb cov phooj ywg sawv daws rau kuv saib xwb na. Txawm tias kuv thaij tsis tau zoo los peb cov phooj ywg nej ho pab los saib kuv, pab los caum kuv hab es kuv ua tsaug ntau ntau na. Es kuv ntsib peb cov phooj ywg li no xwb na, es nyob zoo na. Es kuv yuav rov mus tsev mus nqa qhauv dua pub kuv cov qaib ua dua na. Es nyob zoo peb cov phooj ywg sawv daws na.